dapat nikmat kerana dapat Jadi kita buat ibadat. sudah tentu akhlak yang Kita kat Mekah hati kita bersih tu kan. Mak bapak kita pada tempat yang sewajarnya. nak kecek tu patut nak bersama saya ya kalau itu apa yang nasul ni anak kedua dah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tiada milik kita itu dia lagu yang mana akan disambung oleh bersama saya Piu Razi yang mana dalam buah bicara kita pada hari ini iaitu sembang itulah di waktu duha pada hari ini bersama dengan tajuknya muhasabah dalam musibah yang mana insyaAllah kami bicarakan di page Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan di bahagian dakwah Jabatan Kemajuan Malaysia dan di page Masjid Utama Masjid Negara Masjid Tuanku Mizan dan insyaAllah kita bersiaran langsung pada hari ini yang mana kita di bumi negara kita pada hari ini bumi Malaysia diuji. Jadi Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam keadaan Allah menguji kita semua pada hari ini di semua peringkat yang mana kita sebelum ini diuji dengan COVID-19 dan kalau lihat permasalahan-masalah masyarakat kita pada juga dengan pelbagai permasalahan dah. Jadi insya-Allah Ustaz dalam tajuk yang saya rasakan mungkin Ustaz boleh sambung lagu tadi. Saya kata seronok. Tiada milik kita. Sedap dah tu. Okey dah tu. Memang semuanya bukan milik kita Ustaz dah. Betul. Kereta, anak, segala-galanya Allah yang Punya. Tiada yang kita punya. Jadi Betul. bagaimana hari ini Ustaz? Kita nak bagilah mungkin sesuatu yang saya rasakan suatu tip yang mana mungkin bagaimana dalam kalau lihat dalam surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan apa? Diuji dengan takut, diuji dengan wanaqsim minal amr, diuji dengan kekurangan harta, diuji dengan kehilangan. Dan bawah-bawah ni lihat banjir yang begitu besar. Jadi mungkin Ustaz boleh bagi tip permulaan bual bicara kita dengan tajuk tadi. Mungkin Ustaz mulakan tajuk muhasabah dalam musibah. Sama-sama kita dengar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan wa syukra lillah.
Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ba'd. Terima kasih sekali saya Tuan Imam Ustaz Hamdan kerana sudi mengacarakan sembang santai kita hari ini. Alhamdulillah. Kita banyak bersyukur, harus banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah masih mengurniakan begitu banyak kenikmatan kepada kita sebetulnya. Dalam petakan perjalanan, setiap inci kerangka perjalanan kita harus dalam kerangka taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap manusia itu dijadikan, siapapun dia, daripada mana pun dia datang, apapun asal keturunan bangsanya, dia harus bergerak pada dimensi tahu dari mana kita datang, di mana sedang kita bersinggah dan ke mana akan pergi. Maka disebutkan oleh Ustaz Hamdan tadi, setiap manusia itu walanabluwannakum bisyai', pasti akan diuji. Kalau kita mengharapkan kita berlegar di atas muka bumi Allah ini tanpa ada ujian, maka cari dunia yang lain. Kerana dunia itu sebagai makanul imtihan, tempat yang akan diuji. Bahkan kalaulah kita memahami bahawa hidup itu ada acuan, yang setiap orang akan diuji, ada rasa takut, ada rasa kehilangan. Begitulah rumus kehidupan. Sebetulnya setiap kali diberikan, hidup itu adalah tentang rumus menyingkapi persoalan demi persoalan. Kalaulah kita hidup kaya, belum tentu dalam keadaan senang. Berapa ramai orang hari ini kaya dalam keadaan susah. Susah mungkin bukan secara fizikal, tapi secara rohani, secara emosi. Kalau kita mengharapkan orang untuk senang dalam kehidupan, itu tidak sesuai dengan keinginan kadang-kadang. Sebab itu berbicara tentang musibah. Musibah itu ternyata kalau kita lihat daripada etimologi, Masya Allah, asaba yusibu isbatan musibatan. Musibatan itu asal daripada sesuatu yang datang menimpa kita. Sesuatu yang menimpa kita itu tidak harus dilihat pada jendela keburukan. Orang salah dalam memahami musibah itu setelah diserap masuk dalam bahasa Melayu kita, kadang-kadang terlihat sesuatu yang datang sifatnya selalu keburukan, tetapi ternyata tidak. Sesuatu yang datang itu dilihat, kalaulah sifatnya kebaikan, itu harus disyukuri. Tetapi kalau sesuatu yang datang etimologi musibah tadi yang sifatnya keburukan, maka harus sabar. Maka dua pilihan ini yang ada, datangnya sebagai kebaikan, maka harus syukur. Musibah yang datang dalam bentuk yang tidak diingini, tidak sesuai dengan kehendak manusia, maka harus kita letakkan keredaan kita, kita letakkan hati kita kebergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini Masya Allah, Allah akan datangkan sesuatu dalam kehidupan kita itu untuk kadang-kadang keluarkan potensi yang baik dalam diri kita. Kita tidak akan mengenal erti bagaimana sabar kalau tidak didatangkan musibah. Musibah itu ada esensi yang besar, yang Allah ingin lihat sejauh mana kesabaran kita. Ramai orang saat Allah uji dengan kesenangan itu gagal, tapi saat Allah uji dengan kesusahan itu ramai yang lulus. Bahkan kita hidup puluhan tahun dalam kesenangan, Allah datangkan secibis dari rasa takut, secibis daripada ujian. Hari ini kita lihat banjir besar di Shah Alam yang tidak terbayang, puluhan tahun datang. Adakah itu satu daripada bentuk amaran daripada Allah? Adakah itu bentuk daripada untuk kita kadang-kadang merenung sejenak, mentakal pemikiran, sudah diperbuatkan apa dalam hidup ini? Puluhan tahun kita dihidupkan oleh Allah. Musibah yang datang harus disingkap dengan baik. Musibah yang datang itu adalah mengeluarkan potensi kebaikan dalam diri seorang manusia itu. Kita tidak akan pernah tahu bagaimana sifat redha kita, kebergantungan kita kepada Allah, melainkan kita didatangkan dengan ujian-ujian itu. Orang yang dekat dengan Allah, para nabi, para rasul, adakah kita menyangka mereka itu dibiarkan bebas, seolah-olah dihamparkan kapet merah dalam hidup ini? Tidak. Mereka diuji. Mereka diuji. Kalau banjir yang hari ini berlaku di Kelang, Shah Alam, banjir, suatu ketika dahulu diuji oleh Nabi Nuh alaihi salatu wasalam, diuji dengan luar biasa banjir besar. Bahkan hari ini secebis daripada perasaan takut itu kita hidangkan pada selera rohani kita untuk kita membawa makin dekat kepada Allah Jalla wa'ala. Maka sebab itu muhasabah, sesuatu yang harus kita tilik. Ada satu pesan. Ini Allah telah merakamkan dalam Al-Quran hasil daripada bagaimana kita harus melihat jendela musibah ini. Zaharal fasadu fil barri wal bahr, tampak kerosakan di darat dan di laut. Itu secara zahirnya kita memahami ayat ini ialah dengan banjirnya, dengan hakisan tanahnya, dengan gempa buminya, dengan macam-macam, dengan COVID yang
tidak beransur baiknya, ada pengurangan, alhamdulillah ke situ. Tapi sebetulnya kalaulah ditanyakan ayat ini kepada sahabat terbaik Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq, ternyata zaharal fasadu fil barri, kerosakan di darat itu, al-bahru huwal qalbu, al-baru huwal lisan. Barangkali hari ini Allah campakkan musibah itu untuk sedikit kita muhasabah. Lisan kita hari ini mudah mencanang aib orang lain, mudah kita mengatakan setiap yang Allah takdirkan itu buruk. Manusia itu senang berbicara tentang hal-hal keburukan. Sebab itu al-barru wal lisan wal bahru wal qalbu. Hari ini tidak mustahil kalau Allah ingin lenyapkan segala keburukan di atas muka bumi, tidak sukar bagi Allah. Tapi Allah datangkan musibah dalam bentuk keburukan yang tidak diingini manusia untuk keluarkan potensi yang baik, nilai sabar. Siapa yang kita letakkan kebergantungan dalam hidup, kalau itu berlaku, insya-Allah manusia akan mudah mengatasi persoalan dalam kehidupan. Begitu cantik kupasan kita dalam program Santapan Duha pada hari. Rakan-rakan sudah pun menghidangkan makanan breakfast kita pada hari, dan saya insya-Allah bersama dengan Piu pada hari ada sekadar kopi untuk kita menghirup, dan tidak saja bukan hanya sekadar santapan duha yang kita sediakan, tetapi santapan duha ni yang telah disediakan juga untuk apa? Untuk kekuatan kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Ustaz, kalau saya pun tadi saya dengar lagu Rabbani, tiada milik kita. Oh, teruskan terus, masya-Allah. Tidak ada milik kita, semua yang ada Allah yang punya. Kereta tenggelam, banjir besar melanda, itu semua Allah yang punya. Ya subhanallah, lirik nasyid ini memberikan satu, kalau kita menghayati Allah subhanallah, bukan hanya sekadar hiburan, tapi kita bermuhasabah. Jadi bagaimana kita hari ini ada segelintir kita rasa, ialah sebelum dalam sebagaimana Ustaz maklumkan tadi bahawa kadang-kadang kita dalam keadaan senang, kita lupa Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita dalam keadaan, kalau lihat attitude masyarakat kita hari ini, bagaimana membuang pembuangan sampah. Kalau kita berada di bumi Sabah, tuan-tuan ya. Kita berada di Sabah bersama dengan syarikat GS ini, Ustaz wakil daripada MAS, daripada Jawab Pos, daripada Takaful, bersatu hati dalam skuad kembara, skuad musaadah keluarga Malaysia pada hari ini. Jadi kita bagaimana masyarakat kita nak membina masyarakat hari ini. Kalau tengok dalam media sosial ini, anak-anak muda dah keluar rumah mula bergaduh, berlaku sedikit perselisihan di traffic light, gaduh. Begitu juga tengok bagaimana keluarga mula runtuh bila mana diuji dengan COVID pada hari ini. Jadi mungkin di sini dalam media sosial banyak fitnah-fitnah yang betul-betul. Dan bagaimana kita nak menarik rahmat Allah Subhanahu wa taala dalam kita diuji, tapi masih lagi duk salahkan. Dan kita nak cari solusi supaya rahmat Allah turun di bumi Malaysia. InsyaAllah kita kembali segar dalam santapan duha pada ini. Silakan. Allahu Akbar. Tadi cantik dan menarik apa qadimah yang dibawa oleh Ustaz Hamdan. Sebetulnya setiap persoalan itu, baik kebijakan sosial hari ini, atribut moral yang bermasalah, kalau dipersoalkan, kalau ditanyakan apa solusi terbaiknya, sebenarnya agama itu, Islam memberikan ukuran, memberikan framing to answer the question. Bagaimana cara kita menjawab soalan. Dan itu tidak lain tidak bukan setiap hal harus bertitik tolak dengan ilmu. Di situ dulu. Bahkan Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, imam mazhab kita secara fikih, itu ada mengungkapkan man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Nakkan dunia harus dengan kerangka ilmu. Siapapun dia harus dengan ilmu, baik di peringkat atasan maupun di peringkat pelaksanaan. Orang-orang kebanyakan itu harus dengan ilmu, maka cari ilmu. Wa man aradal akhirah, kita harus keyakinan kita tidak berlegar selama-lamanya di atas muka bumi Allah, sampai satu saat ada tarikh tanggalnya kita dipanggil pulang oleh Allah, maka itu diperhitungkan apa sudah berbuat apa puluhan tahun Allah berikan. Maka nakkan akhirat fa alaihi bil ilmi. Wa man aradahuma, nakkan keduanya, dunia nak akhirat nak harus dengan ilmu. Maka apabila orang memahami kerangka dengan ilmu, maka itu berhujung kepada natijah amal dan akhlak. Orang hari ini kenapa banyaknya persoalan, masalah dalam kehidupan, kerana dia tidak menterjemahkan manusia itu harus bagus pada akhlaknya. Tadi disebutkan traffic light, macam-macam. Itu kerana nilai akhlak yang gagal difahami. Sebetulnya manusia itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagus apapun ibadah kepada Allah, yang terbaik, yang terunggul,
tetapi tidak pernah dipuji oleh Allah tentang terkait dengan urusan ibadah. Kita tahu ibadah Rasulullah hebat. Kalau solat bengkak, sujud bengkak kaki-kakinya. Tetapi Allah tidak berbangga Rasulullah, walaupun Rasulullah itu terbaik dari sudut ibadah. Tapi di saat Rasulullah berakhlak dengan akhlak yang baik, langsung dipuji oleh Allah. Innaka la'ala khuluqin azim. Engkau sungguh ya Muhammad memiliki kepribadian yang mulia, menunjukkan manusia itu satu daripada tunjang terbesar menjadi spesies bangsa manusia itu harus bagus akhlaknya. Siapapun dia, apapun bangsanya harus bagus akhlaknya, atribut moralnya. Satu bangsa ketamadunan mungkin runtuh disebabkan keruntuhan infrastruktur bangunan. Itu senang dibangunkan. Rakan-rakan kita, saudara kita di Jepun, Hiroshima, Nagasaki, itu runtuh, bahkan tidak terbayang akan bangkit menjadi kuasa kuat dunia hari ini. Itu runtuhnya luar biasa, tapi keruntuhan infrastruktur. Tapi kalau satu bangsa ketamadunan itu jatuh disebabkan atribut moral, akhlak, itu sukar dibangunkan. Sebab itu Islam faham Allah yang menjadikan manusia, Allah Al-Khaliq, manusia itu makhluk, Allah Rabb, manusia itu marbub. Yang paling paham urusan manusia kan Allah. Lalu Allah memberikan aturan begini. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Satu bidang tugas di situ. Itu terkumpul definisi keacuan kehidupan manusia. Aku diutuskan untuk penyempurnaan akhlak yang baik. Di situ seolah memberikan resepi, rumus bahawa manusia ingin bagus kehidupannya sesuai dengan kehendaknya Allah, itu bagus, perbaguskan akhlak. Al-adab wal akhlaq fawqal ilm. Kalau kita berbicara hari ini, orang menghambat untuk tahu sesuatu perkara, untuk jadi alim sebatas sekadar alim, itu iblis alim. Tetapi kalau tidak dipandu dengan akhlak, itu yang berlaku. Makin tinggi jawatan seseorang, makin kaya seseorang, kalau tidak ada ilmu, kalau tidak ada akhlak, itu membinasakan. Hari ini banjir besar, kita tidak menunding jari berlakunya musibah. Barangkali ini adalah peringatan daripada Allah. Setiap manusia yang mendengarkan kalimah-kalimah ini, kita banyakkan istighfar kepada Allah. Di musim-musim musibah inilah kita harus berbanyakkan istighfar kepada Allah. Yakin, letakkan kebergantungan kita kepada Allah. Sesuatu itu datang daripada Allah dan akan dikembalikan kepada Allah. Itu kan musibah. Wa ma asabakum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau itu dasar yang menjadi yang tersemat dalam hati kita, insya-Allah setiap kali didatangkan musibah yakin daripada Allah, maka tangan terus berdoa kepada Allah. Kami yakin ini ya Allah datang daripada-Mu untuk menguji sejauh mana iman kami. Kalau kita alirkan sesuatu yang datang itu ke arah keluhan, sangka buruk kepada Allah, itu tidak bernatijah kebaikan. Inilah manfaat terbesar untuk kita cari gali. Apapun yang datang kepada kami ya Allah, kita redha sangka baik dengan Allah, dan kita letakkan doa mengiringi setiap perjalanan kita untuk menjawab persoalan Allah itu dalam kerangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kupasan persoalan kedua kita dalam sembang santapan duha pada hari bersama Beliau Razi. Dan Ustaz, saya tertarik dengan apa yang telah Ustaz nyatakan tadi, dan saya teringat satu lagu juga Ustaz. Oh, masya-Allah. Mana kita nak hiburkan. Silakan, saya tertarik. Berhibur bukan sekadar berhidup pendidik. Betul. Ada lagu Iwan. Dia kata apa? Lihatlah gunung yang tinggi, subhanallah, itu Allah yang punya. Lihatlah burung yang terbang, subhanallah, itu Allah yang punya. Tiada yang kita punya, semuanya Allah punya. Dari itu janganlah sombong, janganlah riak serta iri hati. Dunia hanya pinjaman sementara, akhirnya kembali kepadanya. Masya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab itulah kita lihat pada hari ini kita turun ke masyarakat, kita merasa ronta-ronta balik membantu masyarakat sahabat kita di Semenanjung. Betul. Tapi apakah daya amanah yang telah diberikan kepada kita untuk berada di bumi Sabah pada Sabah, hari ini. Masya Allah. Mungkin Ustaz boleh kaitkan sedikitlah bagaimana hari ini kita tadi jangan sombong atas dunia. Betul. Sebagaimana Ustaz pesankan di awal tadi. Apa yang berlaku ma'asabah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz juga telah memberikan tip kepada kita supaya lihat. Saya pun lihat bila Ustaz mengatakan tadi ada. Kalau terlihat bagaimana Imam Syafi'i dengan Imam Malik, ketika Imam Syafi'i menadah kitab nak mengalihkan lembaran tersebut, dia memastikan kertas tadi tidak berbunyi. Subhanallah. Masya Allah, adab dengan ilmu. Tingginya adab ulama dahulu dengan Betul, ilmu. betul, Masya Allah.
Kan tertarik juga kerana Ustaz mengatakan tadi bagaimana Rasulullah Sallallahu baginda alaihi diuji, wasallam. dilemparkan dengan batu berdarah menitik dan sebagainya, dan pada ketika menuju ke Taif, lepas selesai berdakwah di Taif, baginda ditawarkan oleh malaikat mengambil bukit. Bukit Tetapi yang ditahan. besar. Tetapi subhanallah, baginda kata jangan. Baginda sayang kepada kita tuan-tuan. Baginda amat sayang kepada umatnya yang dikatakan ikhwani. Jadi Ustaz mungkin kita boleh mengambil dalam situasi yang ringkas kita hari ini. Ialah memang kita nak balik, tak sabar nak berbantu. Jadi mungkin kita boleh bawa bagaimana Ustaz tip-tipnya. Jadi Ustaz katakan tadi istighfar, Ustaz kata salat. Jadi insya-Allah mungkin ada lagi amalan-amalan doa yang mudah bila mana diuji kadang-kadang ialah kita dengan kekuatan yang ada di tim kita, bantuan-bantuan yang ada pada hari ini mungkin terhad, mungkin nak telefon ni tak sangkut dan sebagainya. Mungkin apakah selain daripada usaha yang kita boleh laksanakan melalui call ataupun hubungi saudara mara, kita dari segi amalan yang boleh kita selain pada tadi Ustaz katakan salat dan doa tadi. Silakan Ustaz. Allahu Akbar. Saya tertarik dengan lagu-lagu suaranya. Ini terkenal, suaranya bagus, masya-Allah. Alhamdulillah. Sebelum kita pergi ke situ, manusia itu tadi dia tak sabar untuk pulang, memberikan bantuan. Itu sesuai dengan fitrahnya manusia. Satu daripada nama manusia An-Nas. An-Nas itu antara kalimah nama manusia yang paling banyak disebutkan Allah di dalam Al-Quran. Bahkan ada satu surah namanya An-Nas. An-Nas itu makhluk yang ada kecenderungan untuk bersosial. Kita ada kecenderungan secara semula jadi, secara fitrah, naluri keinsanan itu melihat ada orang susah, itu terdetik, siapapun dia pasti terdetik untuk membantu. Bahkan kalau dibajai iman takwa kepada Allah, itu lebih-lebih lagi. Maka masya-Allah, kalaulah kita diberikan kesempatan hidup di saat kita dipanggil pulang oleh Allah, diperhimpunkan di yaumul mahsyar, manusia itu akan dikelompokkan kepada dua kumpulan. Sebelum kita pergi kepada persoalan tadi, satu ahlul afiyah, satu ahlul musibah. Diperintahkan Allah, wahai malaikatku, kumpulkan manusia, ahlul musibah, ahlul afiyah. Maka setelah menghimpunkan manusia itu, malaikat datang kepada Allah, sudah dikumpulkan mereka ya Allah, lalu nak diperbuatkan apa? Allah menyuruh malaikat, wahai malaikat itu, hitung sukat amal ibadah yang telah dilakukan ahlul musibah. Ahlul musibah itu adalah kelompok manusia yang sepanjang hidup seolah-olah banyak ujiannya. Terlalu banyak ujian, bermula daripada bangun tidur sampai tidur lagi, itu syarat dengan ujian. Dan golongan ini disebut dengan ahlul musibah. Kalaulah ahlul afiyah, seolah-olah hidup itu tanpa ujian. Hidupnya senang, keretanya mewah, hartanya banyak, anak-anaknya berjaya, seolah-olah begitu. Tetapi tidak, ternyata itu pun juga ujian daripada Allah. Ahlul musibah itu didatangkan oleh malaikat, dihitung sukat amalan mereka, ternyata sebahagian besar daripada mereka lulus ujian. Lalu dikembalikan kepada Allah. Ya Allah, dah dihitung sukan amal ibadah mereka. Lalu apa nak dilakukan? Masukkan mereka ke dalam syurga. Ada satu pintu syurga yang khas diperuntukkan bagi orang yang diuji oleh Allah, dan mereka sabar dengan ujian itu, maka hanya itu yang akan melewati masuk ke dalam syurganya Allah, lewat pintu itu. Maka ketikalah sebahagian besar daripada manusia, daripada ahlul afiyah, dimasukkan ke dalam syurga, dilihat oleh ahlul afiyah. Berbondong-bondong mereka dimasukkan ke dalam syurga. Ahlul afiyah, orang yang sewaktu hidup di atas dunia dahulu, melihat hal itu. Mereka melihat mereka ini mendapat ganjaran yang besar. Lalu ahlul afiyah berkata kepada Allah, ya Allah, kalau beginilah ganjaran engkau yang engkau peruntukkan bagi orang yang ditimpakan musibah dan mereka bersabar, kalau begini ya Allah, engkau datangkan kami, kembalikan semula di atas dunia, engkau siap-siapkan daging kami, kami akan jadi orang yang sabar. Sebetulnya hadiah daripada Allah dalam hidup ini diberikan musibah. Bagaimana Allah ingin sayang kepada kita kalau tidak melalui ujian musibah itu? Ujian tidak salah, tetapi tergantung bagaimana cara kita menjawab ujian itu. Terkait dengan apa yang harus kita lakukan, sesimpel berbanyakkan dalam keadaan situasi hari ini, kondisi hari ini, para hambanya Allah, banyakkan Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma. Itu harus detakannya kerana kita yakin Allah bantu kami ya Allah. Kerana hari ini masya Allah, sebahagian besar itu manusia itu bukan tidak syukur, tapi kurang bersyukur. Bukan lalai, bukanlah secara total dalam kehidupannya lalai, tapi jarang untuk mengkoordinasi dirinya supaya memahami ini adalah aturan kehidupan yang di sananya ada ujiannya Allah. Yang Allah ingin lihat sejauh mana kebergantungan kita. Siapa yang kita tadahkan tangan untuk meminta doa. Sebelum kepada makhluk, sebelum kepada hal-hal yang sifatnya makhluk,
maka kita harus kembalikan kepada Allah. Bahkan tadi nyanyikan alam itu sebagai alamat adanya Allah. Makhluk masih Allah selain daripada Allah. Kerisauan, rasa gentar, takut, kenyamanan, itu semua makhluknya Allah yang dihadirkan kepada kita sebagai ujian. Maka perbanyakkan istighfar, banyakkan salawat, banyakkan zikir kepada Allah dalam keadaan kita sedang menghadapi ujian ini. Maka banyakkan kita sebut nama Allah, banyakkan kita meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ayub alaihi salatu wasallam. Nabi Ayub itu asalnya nabi yang sangat kaya. Anaknya ramai, dalam riwayat yang sampai kepada kita ada yang katakan 12 orang, ada yang kata sampai 14 orang. Bahkan diberikan kesihatan yang luar biasa bagus. Satu saat itu dikembalikan oleh Allah, diberikan sakit, seolah-olah ada ulama mengatakan sakit yang ditanggung oleh Nabi Ayub tidak pernah diberikan kepada orang sebelum dan selepasnya Nabi Ayub. Bahkan anaknya 14 orang, 12 orang dalam riwayat yang lain, itu dimatikan serentak oleh Allah. Bahkan kekayaan asalnya Nabi Ayub itu diranggut, kebakaran, habis hangus hartanya. Puluhan tahun menderita dalam sakitnya itu, sehingga ditanya oleh isterinya Nabi Ayub, "Wahai suamiku, bukankah engkau Nabi dekat dengan Allah? Minta agar diberikan kesembuhan." Lalu kata Nabi Ayub alaihi salatu wassalam, "Wahai isteriku, sudah berapa lama kita senang?" Ini persoalan, ada pelajaran di situ. Sudah berapa lama kita senang? Puluhan tahun wahai suamiku. Sudah berapa lama baru berapa lama aku sakit? Baru beberapa tahun. Tunggu, nanti susahku itu menyamai tahun kita diberikan kesenangan, baru aku akan minta kepada Allah untuk diberikan kesembuhan. Begitulah ukuran manusia. Allah berikan ujian. Sebab la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Di situ pegang sampai kita meninggal. Tidak akan diberikan ujian setelah diukur oleh Allah, hanya kita yang mampu. Allah berikan ujian kepada kita, itu ditimbang oleh Allah, hanya kalian yang mampu, tidak orang lain. Itu ditimbang oleh Allah. Sebetulnya Allah memberikan ujian kerana Allah yang yakin, Allah yang menjadikan kita. Allah yakin kamu yang mampu, yang lain tidak. Maka diberikan ujian itu kepada kita untuk memberikan ganjaran pahala yang banyak. Dengan syarat kita sabar. Sabar, Allah berikan ganjaran. Bagaimana kalau Allah mulai murka, maka dibiarkan hidup ini. Silalah diperlakukan apa sih? Allah berikan ujian untuk kita sabar. Nanti Allah akan berikan ganjaran. Maka jaga solat kita dalam apa keadaan sekalipun. Jaga solat kita. Itu Masya Allah, ada keringanan dalam agama, ada rukhsahnya dalam agama. Bahkan kalau hujan lebat turun mencurah ke langit, daripada langit ke bumi, itu ada jamaknya, ada rukhsah di situ. Pelajari tentang syariat yang benar. Dan di sinilah Allah sedang menantikan doa-doa hamba-Nya yang sedang dihujani dengan masalah hari musibah hari ini. Di situlah Allah ingin lihat hati itu nak diserahkan ke mana. Hari ini orang meluahkan di Facebook dan macam-macam. Tidak ada salahnya. Kadang-kadang dari sudut psikologis luahkanlah supaya kita tahu. Tetapi dari sudut internal, dari sudut nilai kerohanian, sebenarnya alirkan hati kita kebergantungan, ya Allah, ini adalah aturan, ini adalah ketentuanmu, maka segalanya dikembalikan kepada-Mu. Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Hari ini kita rasalah dalam masa yang singkat pada hari ini, dalam santapan Tuhan pada hari ini, kita rasa tidak puas mendapatkan ilmu-ilmu untuk memberikan satu inspirasi, satu semangat, yang mana Ustaz dah nyatakan tadi bahawa di antara saya bacakan tadi walana bulannakum bisyai, sampai Ustaz sambung tadi qalu inna lillahi wa inna ilaihi, ayat itu bersambung. Subhanallah. Beginilah kita mahukan bahawa dalam ujian kita pada hari ini, Allah dah nyatakan di dalam Al-Quran dan dalam ayat yang walana katakan wa basyiris sabirin, wa basyiris sabirin, berita yang gembira bagi orang yang sabar, bagi yang mereka yang sabar. Jadi kami di sini dari bumi di Sabah pada hari ini menyantuni rakan-rakan yang berada dalam kesusahan, dan tidak lain tidak bukan adalah untuk menyampaikan amanah. Sebagaimana Piu Razi pada hari ini adalah wakil daripada syarikat Malaysia Emas, Malaysia Alliance. Dan kita juga dengan Pos Malaysia pada hari takaful bersama dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dalam program SBK, yang menandai akhir program kita pada hari ini, yang menyatakan bahawa Allah SWT menceritakan kita dalam surah Al-Fatih, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah wallahu al-ghaniyyu hamid. Yang mana manusia kita semua adalah tiada apa-apa, yang kaya adalah Allah. Bila mana Allah kaya, sebagaimana kata Ustaz tadi, mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mintalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala, jagalah hubungan dengan Allah, jagalah hubungan dengan Allah. Nescaya hubungan minan nas tadi akan kita terdidik dengan secara satu persatu, akan kita boleh tarbiyahkan bila mana hati kita sentiasa dekat dengan Allah. Jadi untuk mengetahui berbagai program, like Facebook kita Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ataupun bahagian dakwah Jakim,
untuk mengetahui pelbagai perkara. Terima kasih kepada Ustaz. Jazakallah. Atas persediaan pada hari Jazakallah ini. khair. Mungkin Ustaz boleh titikkan doa sedikit untuk rakan-rakan kita yang diuji oleh musibah. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وحاجاتنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا تؤاخذنا بالعظائم والجرائم يا كريم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Demikianlah tadi amin amin doa dipohon mohon sejahtera semua rakyat Malaysia. Di singgah Sabah ini kami berhimpun, semoga Allah makbulkan doanya. Allahumma Jadi, amin. itu dia, dalam program Sakapan Tuhan kita pada hari ini. Terima kasih kepada rakan-rakan. InsyaAllah like dan share. InsyaAllah kita kurangkan kontroversi, tingkatkan prestasi, banyakkan ibadah pada ilahi. Mudah-mudahan Allah akan kita sayangi dan insyaAllah musibah akan diangkat oleh ilahi. Sekadar itu sahaja kita berjumpa di lain siaran di lain tiga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Silakan minum kopi. Silakan, bismillah.